A day in my life nga mo adtog lungsod. Kay naatay paliton. Yes, something special para sa bata nga atong tagaan og gift kay lagi kay iyang second birthday karon. May ganino kay nakasahod ko or na ako'y sweldo sa Facebook kay kung wala jud tay mahatag sa bata. Sumao dayon nino inyong nakita nga naglakaw rata kay di man ta ka mao mo motor. Bura man tag Disney princess nga wala na humanay. Tada! Abot na dayon ta sa lungsod. Grabe kayo kainit pero go lang gihapon kay naa man tay mission, di ba? Oh, nagpalit dayon ko diha og vitamins sa akong anak og sabon niya nga pangkaligo og nagpalit sad ko sa akong mga paborito nga pagkaon walay lain ang saging ug ang peras, di ba? Kababdol, pandesal, init pa ay. Bitaw na pag-abot na ko sa lungsod baka naglibog dayon ko kung unsa akong iatag nga gift sa bata kay gusto na ako nga kanang malipay jud siya ba. Dili lang basta-basta kay like that coconut nut is a giant nut. So mao nino nagtuyok na ko kung asa ko paduhong sa imo o sa iya ka. Ay, kaigat. Bitaw nagtuyok-tuyok ko tanaw diri, tanaw sa dito sa Pikas, mura kog nagbudget nga wala na amo. Bitaw niya akong napalit no kay duha ka terno nga panglakaw sa bata. Ambot lang jud kung masigo ba ni sa iya ha, pero nalipay jud ko kay cute man tanawon. Malipay ko kay like kay nako ang color. Purple and yellow. Yellow ba na or orange? Ay ambot. Ikaw na lang adjust kay naglantaw raman ka. Ay, mga kignasad ni sila, mga basher. Sorry, I love you. Mwah. Paguman akong palit no, kay nakaingon jud ko sa akong kaugalingon nga worth it, ra kayang tanan bahala, kapoy, ug init. Di ba no? Oo, kay bisan mahal ang palitunon karon, importante nga mapalit nato ang mga kinahanglan sa matag adlaw dili nato pabayan ang atong kaugalingon ug ang atong pamilya kay mao man na ang pinaka-importante sa tanan, di ba? Nagrap na ko. Kay di ba? Ang akong ingon ninyo ang kwarta makita ra na o mapangitaan ra lagi og paagi. Pareho ba ito sa itong mga ginikanan nga mangita jud na silang paagi nga mangutang nga makumantag pag-eskwela. Uy nga na ang life pangitaan jud og paagi aron mo lambo aron mo himsog nga makaumantag eskwela. Inga na ang life, di ba? Ala nga naman di jud ka mangutang bahala ka mapas mo dira, di ba? Mangita jud og paagi. Pero ang kahimtang sa atong pamilya ug ang kahimsog ug ang kalipay dili na basta-basta mapalit kung pasagdan nato, di ba? Maunang paningkamot lang jud sa imong kaugalingon ug para sa imong pamilya. Kaya ang tanan hinay-hinay ra jud nga makabot nimo ang imong mga achievement sa imong life. Nga bisan pa man gamay lang atong kita, basta sakto ra ang pagdumala ug natay determination nga makasurvive jud ta sa matag adlaw. Walay sayop sa paggasto basta para sa sakto. O ikaw, sakto na ba ka nga sa iya na jud ka? Sure na jud na nga kamo na jud? Basi magbagoy muna huna. Kuyog lang ta. Kuyog ta sa atong kalambuan. Then mga udtoan na kay nakauli na ko sa balayo. Unya pagkagabi diba? Miadto ko sa birthday party. Diba? Daghan kaayo ga grasya nga nabot sa ila ha. Magkita jud nato sa lamisa nga naay lechon nga lamian og hagpok kaayo. Hagpok pa sa tong kaugmaon nga kita magkadayon puhon. Nasa dangkandeng sila. Bitaw atong makita sa lamisa no ang mga pagkaon. Salamat kay sa grasya sa Ginoo. Thank you Lord God sa blessings nga miabot sa ilang pamilya. Hinaut Lord God, mas i-bless pa sila nimo ug ang mga tawo nga niya karon, di ba? Na si mama una dala uga kanon. Kay basi kuno kuangan ang kanon pero daghan bayag kanon no. Noon sa manis mama oy. Mao bidaw ako siya ganan man di mamutos sa. Charlong. Bitaw no lami kayo mga pagkaon sa lamisa. Thank you kayo Lord God. At sa diya mao di ay niya nga atong birthday girl, walay lain kundi si Bibi Mary Louise. Happy birthday again, baby. And thank you diay sa pag-invite sa amo adire no. Di ba? Naay mga bata nga maay kay musayaw niya. Niya ako nga gayog lawas di jud ka mao ana. Then sa pag-uli dayon no kay gitagaan tag Sharon. Sharon kunita namutos na dayon ta, di ba? Salamat kay pag-uli ba gitagaan tag pagkaon. Salamat kaayo sa grasya nga among nadawat. By the way, thank you for watching. I love you all. Mwah.